Baik, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Li Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan Syekh An-Nawawi Al-Bantani wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin wal ustadzina wal ustadzi ustadzina wa walidina walidikum wa waladina waladikum wa ahlina wa ahlikum wal jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa liqad hajatina min hayyidina al akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umurad dunya al akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai ya de yustahabbu. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Wis siap ki? Faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal swiji. Yustahabu dan sunatake lil qari'i kedue wong kang maca. Yustahabu dan sunahake lil qari'i kedue wong kang maca Al-Qur'an idza batadaa ing dalem arekalane ngawiti sapa qari min wasati surati saking pertengahane surat Al-Qur'an dan sunatake opo ayyab tadi'a ing yen to ngawiti sapa qari min awalil kalami saking kawitane kalam al murtabiti kang persambungan ba'duhu setengah awalil kalam ba'du setengah surat biba'din kelawan setengah kang weneh. Nah iki butuh sebuah pengertian, ini butuh sebuah pemahaman. Artinya ketika orang itu mau memulai kalimat, mau memulai bacaan Al-Qur'an ono di tengah-tengah iku ternyata kon mulai wacoane iku teko awal kalam. Misal contoh contone apa ya, wasyamsi waduhaha ya wal qamari idza talaha, iku kan teko awal, iku mulaine teko awal. Utawa iki wis sing paling gampang, Alif Lam Mim dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin, ya kan? Hudal lil muttaqin. Kan ngono kan? Terus ate itu mulai maneh, yo ate dimulai maneh. Iku ojo langsung leren kon. Moro-moro kon buka di tengah surat kan. Terus moro-moro awakmu ate mulai teko alladzina yu'minuna bil ghaibi, langsung koyo ngono. Iku gak entuk. Ojo langsung teko alladzina, taping teko awale kalam, awal redaksi yang sekiranya ceritanya itu nyambung. Lah koyo Alif Lam Mim dzalikal kitabu la raiba fi. Nah, iku paling enggak lek ojo dimulai teko alladzina yu'minuna bil ghaibi, tapi mulai teko hudan lil muttaqin, ya kan? Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ya kan? Tapi mulai teko iku teko
Misal wa yuqimunas sholata wa mimma razaqna iku kudu mulai teko awal ngono lho. Contoh sing penak iki iku. Misal teko ate dimulai amana rasulu bima unzila ilaihi iku kan sik Baqarah ya. Coba ya kita buka Al-Qur'ane ya. Iki kan tulisanku kan ketok kan ya. Perpindahannya aku kan ketok ya. Misal kita buka Al-Baqarah. Ini kan ketok kan perubahannya ya. Misal lah kita baca surat Al-Baqarah. Lah alif lam mim satu ayat, dua ayat lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lah kon ate mulai leren terus ate mulai langsung teko walladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Misal kon mandeke terakhir dek gene ya. Kon terakhir macane alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Misal dek ngono ya. Nah, berarti kan lanjutannya sakmarine kon leren dek ngono. Nah, ketika buka Al-Qur'an lagi sampean mau mulai dari walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, ini ndak nyambung. Ndak nyambung ngono lho. Artinya ini harus dimulai dari awal kalam yang memiliki keterkaitan hubungan. Lah awal kalam, awal ceritanya ini biar nyambung dek kata waladina. Waune iki kan sik nyambung dek ndukur toh. Tapi langsung dimulai dari dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Baru terusane alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'min. Lah dimulai dari sana. Atau ketika sampean mau mulai dari ini. Mau mulai dari misal kon mau mulai khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adzabun azim. Berhenti sampai di sana sampean. Selesai. Lah besoknya mau ngaji lagi kan mulai dari sini. Mulai dari pertengahan surat. Nah, itu jangan dimulai dari ini, jangan dimulai dari khatamah, tapi ambil di ayat di atasnya yang sekiranya memiliki hubungan atau awal cerita ayat ini. Yaitu pada ayat pada ayat 6. Jadi dimulai dari innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adzabun 'adzim. Jadi itu, kenapa kok harus dimulai dari ayat 6? Karena permulaan penjelasan tentang ayat yang ketujuh itu dimulai dari ayat 6. Ayat 6 itu bercerita tentang orang-orang kafir, baik mereka diberi peringatan ataupun tidak, itu tidak bermasalah kepada mereka, artinya mereka itu tidak akan beriman. Kenapa seperti itu? Alasannya ada pada di ayat 7. Karena Allah sudah menetapkan hati mereka dan pendengaran mereka. Sudah ditutup penglihatan, hati, pendengaran itu sudah ditutup oleh Allah dan mereka akan mendapatkan azab. Jangan langsung sampean mulai dari kalimat khatam Allah sudah menutup hati mereka. Loh, nyapa kok moro-moro Allah nutup? Lah kan enggak ketemu. Nah, jadi harus dimulai dari atas. Bahwasanya yang ditutup hatinya itu adalah hatinya orang-orang yang kafir, yang sudah tidak bisa menerima penjelasan ataupun peringatan. Gitu. Jelas Ki? Iya, jelas. Jadi kudu ngerti artinya kan yo. Nah, itu jawabannya. Sebenarnya itu harus mengerti artinya. Lah terus lek gak ngerti. Lek gak ngerti minimal wis ya teko anu lah, teko ayat lah. Jane kudune kaya ngono. Gimana piye? Itu sebenarnya nek kadung di kampung itu simpel ya, tapi nek kadung mlebu di kota kan yo njupun dari tengah-tengah Quran kok.
padahal ada wong awak kadung dhewe ngimami sama itu justru malah luwih jangkep pemahamannya dhewe ya toh. Iya sebenarnya tidak ada bedanya, entah itu di kota ataupun yo kan no bedanya asli nih, apakah itu di kota ataukah itu di desa. Masalahnya orang yang ngaji Al-Quran kadang banyak yang tidak paham artinya. Itu. Jadi yo soro atin jelas no koyo ngene. Iki terusane malah koyo ngene malah lanjut yo. Tapi paham ya artinya orang yang bisa mengatakan paham ya, Bob. Dadi lek ate mulai iku kudu ojo njupuk teko tengah-tengah. Artinya bener jare Mas Ugi mau lek ate mulai maca Al-Qur'an dimulai teko tengah-tengah iku gak popo, tapi syaratnya harus mengambil ayat yang memulai cerita. Lah di dalam Al-Qur'an itu kan banyak cerita toh, cerita mari leren ngono lho ya. Terus cerita maneh liyane. Pertama cerita wong iman, terus mari ngono ana 5 ayat di bawahnya cerita wong kafir. Nah, lek cerita di pertengahan itu mulai dari cerita itu tadi. Artinya dimulai teko cerita awalnya seperti apa. Duduk dimulai teko Arab, lek teko Arab mungkin kesuwe, tapi cukup diambil dari kalimat yang sekiranya memiliki hubungan dan penjelasannya itu cara dirungokno iku genah ngono lho. Paham, Hud? Paham Parut? Paham, Pak, tapi gak ngerti artinya. Lek gak ngerti artine ya iku persoalane. Jadi sulit orang itu mau mencoba memulai Al-Qur'an dari tengah, mengambil kalimat yang kalimat awal dari penjelasan ayat Al-Qur'an itu. Iku sulit. Tapi yo gak ngerti artine kok, kabeh dianggap padha kok. Kan ngono. Nggih. Iya kan? Ya minimal ya mungkin kok ono penjelasannya mana. Cuman lek mbiyen guruku iku pas waktu aku ngaji Al-Qur'an iku kudu minimal dimulai teko teko ayat. Ya wis gak apa-apa selama dimulai teko ayat. Ngono uga lek ate mutus. Lek ate mutus di tengah-tengah ayat. Misal iki ayat yo ويستحب للقارئ إذا ابتدى من وسط السورة أن يبتدئ من أول الكلام المرتبة بعضه بعض. Misal iki ayat. Lah, engko mari ngono tanda koma iki iku anggap wis ya ayat iku wis ayat ya. Lah dimulai iku ojo langsung ba'duhu bi ba'din wa kadzalika idza waqafa yaqifu 'alal murtabit. Ojo tekan kono, tapi mulai teko ngarepe. Ya. Tapi dimulai teko ayyabtadi amin awalil kalamil murtabiti kudu ngono. Nyapa kok dimulai teko min awalil kalami kok gak langsung teko ba'duhu ba'd. Ya krana lek dimulai teko ba'duhu ba'd iku padha karo wong ngomong separuh. Ngomong separuh, dadi wong sing ngrungokne iku gak bakalan paham. Ngono lho. Lek gak ngerti artine piye? Lah iku sing repot. Artine berarti awake dhewe asline kon-kon ngaji terus ojo leren, ojo mek trimo gan iso maca ngono lho. Jadi iku gak entuk kesunahan. Apa dosa Mas Mif? Enggak, dek kene kan hukume sunnah to. Gak entuk kesunahan. Ngono lek mulai ayat Al-Qur'an dari tengah. Jelas ya? Lah jelas tak lanjut. Piye? Makanya ini kadung misalnya dewe ngerasa awak kan gak cangkep untuk ya aman kan itu samahan ae gitu. Kan
Mana kan? Nah, mungkin lah motong kayak nih, kok gimana kan bisa langsung. Lo enggak, lo sak jus iku kan kadang dalam misal njupuk jus amma ya sak jus. Lanjutan jus pitune iku kadang sambungane ono ndek jus sadurunge kok. Piye? Ayo. Iya. Lah kadang sak jus iku lanjutan asline jus jus siji misal yo pindah ndek jus loro. Kadang mulai jus lorone iku duduk dimulai teko awal cerita maneh kok. Berarti mulaine duduk teko jus lorone tapi teko jus sijine sadurunge jus siji sing paling awal. Ayat sing ana ndek jus siji rada-rada akhir iku sing kirane critane iku nyambung karo jus lorone ngono lho. Lagi ngerti kan? Gak percaya ya, marine ya, tak lanjut ya. Gak entuk patokan nganggo jus malah. Jus terus mari ngono ain. Ain iki kok dijelasno dek kene pisan. Terus gak entuk nganggo patokan H. Padahal mbiyen iku digawe patokan to. Gawe patokan makro sing ana tandane ain, ya kan? Nah, iku pokoke intine lek kon ate mulai wacoan Al-Qur'an iku mulai teko kawitane wacoan sing nyambung maknane. Sing nyambung ceritane. Poinnya itu. Lanjut sih, ya. Lek enakan sajusan enggak iso, iki lanjutane ya. Wa kadzalika lan iku koyok mengkono ayabat ibtida wa kadzalika lan koyok mengkono wang iku koyok wa kadzalika lan koyok mengkono ibtida min awalil kalam idza waqafa ing dalem are kalane mandeg sapa qori yaqifu mandeka sapa qari alal murtabiti ing atase kalam ing atase kalam kang persambungan wa indantihail kalami lan ing nalikane mandeke kalam. Dadi lek mandek, lek leren, lek iso, leren sak marine cerita iku tutup. Contoh, yo artine kan kudu paham nek ceritane. Kaya alif lam mim zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya kan? Minimal iku leren dek kono. Utawa minimal leren iku ojo dek kono. Lanjutno sik. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati him yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kan kono lerene krana iku teko ayat 1 sampai mengisor mau iku ceritane wong-wong sing takwa karo tondo-tondone lagi mari sampai ulaika humul muflihun sampai dek kono. Ojo mandek dek tengah-tengah koyok mau kuwi. Mandeke iku ojo mandek dek tengah-tengah. Dadi lek ate mandek dek tengah-tengah yo mandeke lek mandeko dek cerita sing wis mari ngono lho. Iku mandek yo koyok ngono. Wa qafa yaqifu alal murtabiti wa indatihail kalami. Jadi berhentilah pada ayat yang memiliki hubungan dan pada saat selesainya berhentinya kalam.
Ngono lho. Dadi kudu tepat. Tak usah main. Ya. Iku mandek ya kaya ngono. Lanjut ya, mandeke kuwi kaya ngono pisan. Lanjut. Walayataqayyadu fil ibtida'i walayataqayyadu lan ora dadi pelanggaran fil ibtida'i ing dalem ngawiti wacoan wala fil waqti lan ora ing dalem mandek bil ajza'i kelawan juz. Kan tutu dadi juz itu bukan batasan pokok kita boleh berhenti atau boleh kita memulai, bukan. Tutu juz. Walal ahzabi lan tutu ahzab. Ahzab itu biasane seperempat biasane. Sebagian wis. Ono tandane kok. Terus walal asyari lan tutu asyar. Asyar itu biasane sing ditandai ain. Asyar iku lha di Al-Qur'an kan kadang di pinggir ono ain. Ahzab iku ono tulisane di pinggir ono ahzab ngono kan ono tulisane iku. Iku duduk batas iku. Iku duduk batas. Bu duduk iku pelanggarane duduk iku. Yo duduk iku, pelanggarane duduk iku. Ya wala yataqayyadu lan ora dadi sah fil ibtida'i ing dalem mandek wala fil waqfi lan ora dadi sah ing dalem wektune waqaf. Ya fa inna katsiran minha fi wasatil kalamil murtabiti. Iku fa inna katsiran meskipun yo bener ancene duduk pelanggaran cuman lek iso minimal ikulah mandek dek jus-jusan, terus mandek dek ahzab, terus mandek dek makro. Nyapa fa inna katsiran krana sak temene kang akeh minha saking waqaf ajza teko juz teko ahzab teko asyar ya kan fi wasatil kalami ono ing dalem tengah-tengahe kalam al murtabiti kang duweni hubungan. Nah cuman memang kebanyakan makro ahzab terus mari ngono juz iku memang rata-rata sudah permulaan kalam cerita yang memiliki hubungan. Ya, iku duduk pelanggaran, tapi memang sebagian le juz anu iku yo kadang memang sudah merupakan kalimat yang memiliki hubungan. Ya, intine yo iku kudu paham maknane intine. Lek paham maknane beres wis ngono. Lek gak paham piye? Yo wis lah, lek gak paham yo mandek kode makro, mandek kode ahzab, mandek kode juz. Yo sing paling penak mandeko di awal surat. Lah wis mlebu surat liya mandek. Ngono, iku paling aman iku jelas aman iku wis. Jelas aman wis. Lek gak ngerti, Dek, maknane. Ya kan? Iki anyar kan ilmu iki kan? Anyar mesti. Wule akeh Kang, yo tandane kudu maca awakmu. Lek maca Al-Qur'an iku kudu yo piye yo kancane koyo ngono kok. Lah iki kaya ngene garai. Aturannya memang seperti ini yang diatur.
wala yaghtarul insan bi kathratil fa'ilina li hadhil ladzina yana anhu mimman la yura'i hadhil adab. Iya, soalnya memang seperti itu. Ya kan? Wala yaghtaru lan ojo kebujuk sapa al insanu menungso bikasrotil fa'ilina kelawan sebab akae wong kang nglakoni lihada maring ikilah coro. Yo memang kebanyakan orang berhentinya seperti ini, cuman kalau sampean sudah mengerti maknanya yo jangan ikuti. Alladzina haina kang wis ngelarang sopo ingsun anhu saking hadza mimman bayane saking wong la yuroi kang orang jogo sopo man hadhil adaba ing ikilah adab. Ku wis mari ngaji iki awakmu kudu luwe ati lek enggak ya pokoke ya gak apa-apa lah. Iki akeh soalnya sing nglakoni iki akeh. Dari Imam Nawawi akeh mandek di jus-jusan, bolak-balik mandek di makro, itu kan akeh kan. Tapi iku yo gak apa-apa mandek di kono yo tutuk gawe entuk mek lek gak masuk di ayat sing duweni hubungan cerita, kalau tidak masuk pada kalimat yang memiliki keterkaitan cerita di dalam maknanya itu tidak mendapatkan kesunahan. Karena kan podone sama seperti kita mendengarkan orang sedang bercerita terus kemudian sampean putus di tengah-tengah. Terus sampean mulai dari tengah. Bukan dimulai dari cerita awalnya seperti apa. Moro-moro sampean memulai dari ceritanya orang yang dipukul. Padahal awal cerita orang dipukul, dia dipukul gara-gara mencuri mentimun. Lah misal kayak gitu, ketika seorang budi mencuri timun, dia oleh warga kampungnya ketangkap, akhirnya dia dipukul. Lah moro-moro sampean mulai toko budi dipukul. Lah itu kan gak pas. Harusnya dimulai dari ketika dia mencuri mentimun, ketangkap, akhirnya dia dipukul. Kudune mulai tekan kono kan. Nah, itu harus dijaga. Artinya ketika mau bisa seperti ini kita dituntut untuk paham terhadap makna Al-Qur'an. Nah, kalau tidak ya tidak apa-apa. Ya gimana lagi wong memang kemampuan kita seperti itu. Ya kita cuman tidak mudah dapat kesunahan di dalam baca Al-Qur'an lah. Gitu tok cuman. Tapi bukan terus berarti sampean terus gak mau buka cek sorone maca Al-Qur'an terus gak maca Al-Qur'an tambah susah awakmu. Ya bukan seperti itu juga. Artinya seiring kita tetap mengistiqomahkan diri untuk membaca Al-Qur'an, teruslah kita untuk menambah pengetahuan. Gitu Pak Bos, yang benar seperti itu. Nah, oke. Lanjut, wamtitsali ma qalahu lan ngelakoni barang qalahu kang ngendikaake ing ma sinten as-sayyidul jalil Sayyid al-Jalil Abu Ali Al-Fadil ibni Iyad rahimahumullahu ta'ala. Nyatane Syekh Abu Ali Al-Fadil bin Iyad rahimahu mugi-mugi melasi ing Fadil Syekh Fadil ibni Iyad sinten Allah apa dawuhnya beliau? La tastauhisu la tastauhisu ojo ngeroso sapa sira turuqul huda ing metuki dalane pitudune pangeran likillati ahliha krana kitike
wong kang ahli thoriqul huda. Iku jare Syekh Fadil. Ya kan? La ta'tausi thoriqil huda likillati ahliha. Jadi jangan kita enggan, artinya ojo separuh-separuh gitu loh. Ojo separuh-separuh. Sekalian kamu membaca Al-Qur'an, sekalian pelajari dengan sebaik-baiknya, karena orang yang menempuh perjalanan ini itu sedikit sekali ngono lho. Wala taghtarru bi kathratis salikina. Wala taghtarru bi kathratis salikina, lan ojo kebujuk sapa sira bi kathratis salikina sebab akeh wong kang ngambah, wong kang ngelakoni alhalikina kang padha rusak. Dan janganlah kamu terpujuk mengikuti cara-caranya orang yang banyak melakukan padahal itu tidak benar. Ngono lho. Iku yo koncone kaya ngono kuwi mau. Mandeg dek jus, mandeg dek makro, mandeg dek anu, yo akeh sing kaya ngono. Karena memang kebanyakan seperti itu. Karena kebanyakan makro dan yang lain itu memang ditutup dalam pertengahan. Lah kayak makro itu kan tujuannya kan sebenarnya untuk mereka yang menghafal. Jadi dihafal separuh, dihafal seprapat, dihafal. Tujuannya iku. Tujuan lek kon mati moco enggak. Tujuannya itu ngono lho. Ya. Ki sekalian. Ya kan? Kang, tadi ini berlaku di luar sholat juga ya? Berlaku di luar sholat juga dong? Loh, ini kan memang penjelasannya di luar sholat. Lagi. Apalagi di dalam sholat. Lah ini kan sudah masuk membahas tentang cara kita membaca Al-Quran toh, adab membaca Al-Quran. Mulai kemarin kan itu penjelasannya. Ini ketika kita membaca Al-Quran, makanya maca Al-Quran iku antara ngafalno karo nyekel Al-Qur'ane, maca ndelok iku luwih utama ndelok. Karena dengan melihat dan membacanya kita akan semakin paham, semakin tahu batasan-batasan yang perlu kita berhenti ngono lho. Nah, makanya jare Syekh Fadil, wis to sekalian lek awakmu ate belajar dadi wong sing ahli ngono lho. Thoriqil huda, meloo dalane wong-wong sing ancene duweni petunjuk. Jadi ikuti jalannya itu. Kenapa? Karena orang yang ahli di bidang itu sedikit yang mencoba mengikuti ini. Jangan gara-gara orang banyak melakukan hal yang sama terus kamu ikuti padahal itu sesat. Wala taghtarulan ojo kebujuk sapa sira bi kasratis salikina sebab akeh ngambah alhalikina kang padha rusak. Maksudnya bagaimana? Lanjutannya dari Imam Nawawi, wali hadzal makna lan krono ikilah makna qala dawu sinten al ulama qiraatu suratin bikamaliha afdalu min qiraati qadriha min suratin tawilatin. Nah, karena pendapat seperti ini akhirnya ulama mengatakan bahwasanya qiraatu suratin utawi maca Al-Qur'an maca sak surat bikamaliha kelawan sampurnane surat iku afdhalu luwe utama min qiraati qadriha tinimbang saking maca kadare surat min suratin bayane saking surat tawilatin kang dawa. Jadi membaca satu ayat sempurna artinya membaca satu surat sempurna, ya kan? Membaca satu surat sempurna itu lebih utama daripada membaca sebagian surat karena masuk pada kategori surat yang panjang. Jadi awakmu maca qul huwallahu ahad iku kan sak surat.
Sampai mari kul huwallahu ahad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Iku yo iku luwe utama timbangane awakmu maca surat Al-Baqarah tapi enggak mari. Ngono. Halo. Piye? Dadi maca kul huwallahu ahad ping 1. Iya, maca kul huwallahu ahad ping 1 iku iso luwe utama timbangane awakmu maca separo utawa sak juz teko surat Al-Baqarah. Tapi kan sak juz surat Al-Baqarah gurung khatam. Al-Baqarah iku lek gak salah sekitar 2 juzan kan? Iya kan? Nyapa kok kaya ngono? Karena jelas lek surat Qul huwallahu ahad iku iso mbok waca sampai mari, sampai tuntas sempurna. Lah surat Al-Baqarah akeh. Kok terus kon gak ngerti maknane ate mulai maneh. Iya lek mulai teko artine critane nyambung ngono lho. Lek maca Qul huwallahu ahad awakmu critane nyambung, lek maca surat Al-Baqarah mandek dek tengah critamu gak nyambung. Cuman luwe utama maneh awakmu iku maca surat Al-Baqarah sampai khatam. Ngono iku luwe utama maneh jelas, Bos. Halo. Yo, piye yo? Saya ngatamne dulu. Piye? Saya ngatamne hulu ping 3. Lho. Malah kulhu ping 3. Lah iya gak usah iku. Pokoknya dek kene iki karena seperti ini aturannya membaca Al-Qur'an, akhirnya pendapat ulama itu lebih utama membaca satu surat sempurna daripada membaca banyak ayat atau sebagian surat meskipun itu melebihi 1 juz. Iku pendapatnya ulama. Nyapa kok kaya ngono? Li'annahu krana sak temene kelakuan qad yakhfa teman-teman samar apa al-irtibatu isine persambungane cerita ala kathirin ing atase kebanyakan ala kathirin ing atase perkara kang akeh minan nasi saking ala kathirin ing atase wong akeh minan nasi saking menungso au aktsaruhum utawa akeh-akene nas fi ba'dil ahwali ing dalam setengah kondisi fi ba'dil ahwali ing dalam setengah kondisi ya ing dalam setengah kondisi fi ba'dil ahwali wal mawatini lan keadaan tuh lan wal mawatini lan keadaan karena kebanyakan bagi orang itu antara hubungan ayat dengan ayat yang lain itu masih samar. Banyak orang yang belum paham betul antara hubungan satu ayat dengan ayat yang lain. Makanya akhirnya lebih utama orang membaca satu surat sempurna meskipun itu pendek dibandingkan mereka yang membaca banyak ayat tapi tidak hatam satu surat. Yo contohnya koyo kowe mau kowe maca kulhu sampai mari lam yalid walam qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad maca sakmono iku luwe apik timbangane awakmu maca surat Al-Baqarah sampai sak juz. Soale surat Al-Baqarah sak juz iku durung khatam surat Al-Baqarah nih karena surat Al-Baqarah itu 2 juz. Itu lebih utama. Kenapa? Karena ketika kamu berhenti itu masih diragukan apakah itu memiliki sambungan cerita atau tidak. Begitu aturannya orang membaca Al-Qur'an.
Itu ya. Jadi bukan berhenti terus ketika sampean berhenti dek makro ain, terus berhenti dek jus. Itu bagus. Loh, kalau ternyata itu satu jusnya itu tidak memiliki cerita yang nyambung, itu justru malah tidak bagus. Gitu loh. Jadi jus terus kemudian apa, satu jus terus kemudian ahzab, makro, itu bukan tanda berhenti. Bukan menunjukkan tanda berhenti. Tanda berhenti ya yang menunjukkan itu kayak ya ayat terus wakof, itu tanda berhenti. Cuman kalau mau dimulai jangan dimulai dari sana, dari awal kalimat lagi. Dari awal kalimat lagi kalau sampean mau baca Al-Quran. Tuh Pak. Keren bos. Keren. Makanya lek maca Al-Quran lungguh sampai mari. Jadi lek ono hataman njupuk surat-surat antara 17 memburi. Iku lumayan pendek, iku gak nyampe sak jus iku. Lek nyampe sak jus, ya cara nyampe sak jus kan kok sisai jus kan tinggal nambahi titik, kan. Keren ternyata ya seperti inilah. Allah. Oke, jelas ya? Lanjut. Jadi itu. Jadi kalau kita mau membaca Al-Qur'an atau berhenti dari membaca Al-Qur'an, jangan berhenti pada kalimat-kalimat yang masih belum selesai. Poinnya itu. Loh, ayat itu apa bukan berarti kalimat itu selesai? Bukan. Karena kadang ceritanya ndak nyambung itu. Ya contohnya tadi itu. Contohnya seperti apa yang sudah saya sampaikan tadi. Iya, itu memang boleh berhenti di sana, boleh. Cuman kalau ingin mendapatkan kesunahan, berhentilah pada kalimat yang menjelaskan cerita itu selesai di dalam Al-Quran. Sehingga ketika kamu mau memulainya lagi itu enak, tinggal melanjutkan. Tapi kalau ternyata kamu berhenti di tengah-tengah dan tengah-tengah cerita, berarti ketika kamu mau memulai lagi di tengah-tengah bacaan itu tidak boleh dimulai dari sana, tapi yang sunnah adalah dimulai dari awal cerita yang ada di dalam Al-Quran. Iya, itu kan berarti bagi mereka yang paham artinya. Iya, betul. Lah kalau tidak paham artinya, ya sudah. Kalau tidak paham artinya, alternatif yang kedua, kalau mau berhenti, berhentilah pada sampai surat yang sampean baca selesai. Itu alternatifnya. Kan berat. Ya kalau pengen mendapatkan kesunahan. Ya kalau cuman ingin sekedar membaca Al-Quran, jangan bos, jangan. Tetap sampean harus punya usaha untuk melakukan yang terbaik. Tetap harus punya cita-cita seperti itu. Karena beratnya seperti itu, kata para ulama, akhirnya kan satu, membaca Al-Quran dengan memegang Al-Qurannya itu lebih utama daripada membaca Al-Quran menggunakan hafalan, kecuali untuk mereka yang penghafal Al-Quran dan untuk bisa mentadabburinya, ya kan. Itu. Terus yang kedua di sini itu ya juga sepakat para ulama mengatakan bahwasanya membaca satu surat sempurna itu lebih utama daripada sampean membaca banyak ayat tapi tidak menjadi satu surat sempurna. Contohnya sampean membaca satu Qul huwallahu ahad sampai selesai, itu masih lebih utama daripada sampean membaca satu juz dari surat Al-Baqarah. Kok bisa lebih utama? Iya, karena satu juz surat Al-Baqarah itu belum selesai surat Al-Baqarahnya, karena surat Al-Baqarah perkiraan antara 2 juz lah.
2 juz lebih kayaknya itu surat Al-Baqarah. Tuh akhirnya pendapatnya para ulama. Jelas ya? Lanjut.